Kua tū anō te tangata e heitaratia ana mō te parekuratanga i Ōtautahi ki mua i te aroaro o te kōti i Ōtautahi. Heoi, nā te mea kei te whare herehere o Pāremoremo ia e puritia ana, ko tana tūnga i te rā nei he hononga pouaka whakaata ki te kōti ki roto o Ōtautahi. Mō ngā whakamārama ki tēnei kaupapa me whakawhiti atu tātou ki a Irina Smith. Irina, kei a koe. Oki katoa te kōti i ngā whānau o te hunga i mate, i taotū anō hoki i ngā mahi a te tangata e whakapaetia ana nāna tēnei mahi kino. 50 ngā whakapae mō te kōhuru, 39 mō te ngana ki te kōhuru. Kua tonoa e te kaiwhakawā kia whakamātauhia tona hauora hinengaro, heoi hei tāna anō koirā tētahi mahi ka mahia i ngā wā katoa. Anei tā ētahi o ngā kōrero a ngā hoa a ētahi o ngā pārurenga i mate i waho atu i te kōti i te ata nei. I lost 50 friends whom I used to see in the mosque every Friday. And during the shooting, uh, I couldn't see him. And I want to see how he feel after killing 50 people. I just want to see his face. See? But uh, I mean, my mum, the family, the rest of the family, they're not here because they don't want to go through this, you know. Uh, they've already got heartbroken. They don't want to see it anymore. Ko te tikanga he toru marama te roa ka puta ngā ripoata rā mō tana mate hinengaro, hauora hinengaro, ā, hei te marama o Hune ka hoki atu te kaiwhakatuaki ki mua i te aroaro o te kōti. Ka kitea mēnā ka whakaae, kāhore rānei ia ki ngā whakapae kei runga i a ia. Scotty. Tēnā koe Irina, e mihi ana ki a koe i ēnā whakamārama.